Pukana 29 o ka moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻenehu o Kahului. Ka lā 21 o Ianuali, makahiki 19 ma ka nūpepa Ke Aloha ʻAina. ʻO Halulu, he manu kupua kēia. He ʻahi kananā hoʻi no ka peʻahi kino o ka mokupuni o Hawaiʻi. ʻO ka manu kēia i paʻa ma ke mele kanikau a Nīʻau i haku ai no Kaʻahumanu, ʻo ia hoʻi, ʻO Halulu o ka manu kani hālau, e kū o kaha ka ʻēheu o ia manu. Kaniki waʻa ka manu i Kawaluna, he kino manu no ka lani. He manu ʻai kanaka kēia. ʻAʻole naʻe ona ʻai wale aku i nā kanaka me kēia ʻano. Aia a he kanaka lawe hala a kau ʻia i ka lele, ʻo ia kahi āna e lawe aʻe ai a ʻīnaʻi nāna. A ʻo kona wahi e noho ai, aia ma luna o kahi kumulāʻau kiʻekiʻe. Ua ʻōlelo ʻia ma kēia moʻolelo, ua komo ka ʻiu o kēia kumulāʻau i loko i ke ao polohiwa. A ma luna o kēia kumulāʻau e kiʻei a hālou ai ʻo ia ma nā wahi a pau o Puna, mai ka uka a i ka moana lilo. He manu a he ikaika ma ka hakakā. Pili hoʻi ʻo ia iā Uli ma ko lāua mau kūpuna lā. No laila, i ka ʻike ʻana o ua Halulu nei i ka make o Kūʻīlioloa i ke kāʻeʻaʻeʻa o Maui, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakamahiʻai, No laila, ua komo ihola i loko o ka manaʻo hōʻaʻano, ʻo ia ke kaua me ka ʻeuʻeu o Maui. A ma kēia manaʻo i loaʻa ai ua Halulu nei. Ua hoʻouna maila ʻo ia i kahi ʻelele, ʻo ia ʻo ʻAmakihi, me ka haʻi ʻana mai i ke kauoha i ua wahi ʻelele nei āna, ʻo ia hoʻi, E hōʻike mai hoʻi ʻo Uli i mua o kahi ʻelele, ʻo ke kaua e pā mai ana kahi lā aʻe, aia nō ma waena o Halulu me Kamakamahiʻai. E hele me kēia mau ʻōlelo a ua manu nei i hōʻike mai ai i mua ou, a pēlā nō hoʻi i hōʻike mai ai i ka lehua a Uli i hoʻouna mai ai ʻo Nuʻalele, ʻo ia hoʻi ʻo Kōlea. Eia ʻo Halulu ke hoʻomākaukau nei iā ia iho no ke kaua ʻana me nā koa o Nuʻalele a i ʻole me Kamakamahiʻai, a ʻo Nuʻalele hoʻi me kona mau kanaka. Ke ʻaʻau wale nei nō hoʻi kona mau noʻonoʻo no ka mea hiki iā lākou ke hana. A ʻoiai nō lākou e noʻonoʻo ana i ʻō i ʻaneʻi, ua kū maila nā kaikoʻeke o Oʻahu o Kamakamahiʻai a ʻōlelo maila, ʻAʻohe kanaka ʻē aʻe e loaʻa ai ke alahele kahi no ka hakakā ʻana me Halulu, ʻo Kamakamahiʻai wale nō, ke koa, ka ikaika, ka ʻeu, a ʻo ka hiapaʻi ʻole hoʻi o ka makaʻu ʻole me ka hopohopo ʻole. No laila, e pono e kiʻi aku a hoʻāla iā Kamakamahiʻai. Hele mai kūkā pū me kākou no kēia ʻano nui hōʻea maila i mua o kākou. Ua lawa akula nō paha ka hoʻonuʻu ʻana i nā ʻono a ke koʻo liʻilihi o Puna nei. Wahi a kekahi kaikoʻeke Oʻahu o Kamakamahiʻai i pani mai ai i mua o ka ʻelele a me kona ʻaha kahuna. Na kekahi o ʻolua e kiʻi aku ai i ke koa o ʻoukou, hele mai hoʻi kākou a noʻonoʻo pū i kahi e hala ai ka puʻumake, i ʻōlelo aku ai ʻo Nuʻalele i nā keiki aliʻi o Kailua. ʻO ke kū aʻela nō hoʻi ia o ke keiki aliʻi a ʻOlopana a kiʻi aku ai iā Kamakamahiʻai. Iā e hele ana i kahi o ke kaikoʻeke e hiʻolani ana i ke kaikamahine pahele hala, ʻōlelo wale ihola nō ʻo ia i loko ona. He keu paha hoʻi ʻoe i ke kanaka hōʻapaʻapa nui wale. Ua ʻike nō hoʻi ʻoe he lā kaua kēia, kou kuleana nō hoʻi ka hōʻea ʻana mai i kēia ʻāina malihini. Eia kā ʻo ka hiamoe kāu mea leʻaleʻa. ʻAʻole o kana mai ka pilikia o ka makua ona, ka polohe hīnano ʻaʻala i nanea ai i kou ʻapa ʻana. No kou mau aloha iā ʻoe, no ka puka ʻana a kou mau maka i waho, ma o ko māua kaikamahine, no laila, pono ʻōlelo wale aʻe nei nō māua i mua o nā aliʻi o kēia wahi, a no ke kanaka i make ai ʻo Kūʻīlioloa. ʻOiai nō naʻe, eia nō ʻoe i kauhale nei kahi hiamoe ai me ka leʻaleʻa. No laila, ʻaʻole e waiho ana kaʻu lāʻau pololū iā ʻoe e ke kaikoʻeke i nei hana ʻana. ʻO ka hele kēia o ua keiki nei a ʻOlopana a like a like o kēia kawa ma ka hale mai o ke aliʻi me kāna kaikamahine. Kāhea akula ʻo ia me ka leo nui, E Kamakamahiʻai ē! Pale ʻia maila ka lāʻau ʻūlei o Kailua i ka lihi o ka loko o Kawainui. Paʻa ʻole nō kuʻu lāʻau iā ʻoe, ʻo ʻoe nō ke kaikoʻeke o ka luahi. Ia wā nō i hau aku ai ua keiki aliʻi nei i kona ikaika a pau ma ka pahu ʻana i kāna lāʻau pololū. He hū ana na ka makani, puehu liʻiliʻi ke pili o ka hale o ke kaikamahine a Nuʻalele. Hele kapalulu ana ua pololū nei i loko o ua hale nei. Me he aha lā ia ʻapo ʻana o ka lima ʻākau o Kamakamahiʻai, paʻa ua pololū nei, kani iki ihola ka ʻaka. Me ka pane ʻana aʻe hoʻi. He wahi lāʻau nō hoʻi kāu e ke kaikoʻeke. Eia naʻe, ʻaʻole kēia ʻo ke ʻano o ka lāʻau i make ai i ka hānai iā Uli iā ʻoe. E aho nō nā wahi hoa a kākou o Kauaʻi, akā e hoʻouna aʻe au i kō lāʻau i ʻelele na kākou i mua o Uli no ka hōʻike ʻana aku iā ia. Ua mākaukau ua ʻohi ka ʻiʻo o ka lāʻau o Haleakalā i ka hoʻolale ʻana a ka ua ʻUkiu e papa leʻaleʻa pū me Halulu. Ma mua o ka pahu ʻana o Kamakamahiʻai i ua pololū nei a ke kaikoʻeke i kahi o Uli, kāhea akula ʻo ia i ke kaikoʻeke. E ka ʻūlei aliʻi o ke kula o ʻĀlele ē, eia au ʻo Kamakamahiʻai, ua ʻike ihola i ka ʻelele hoʻoholo ʻōlelo āu e ke aliʻi, he ui a he nīnau, a pā ke kaua Kamakamahiʻai iā Halulu, no wai he moku? Pane maila ke kaikoʻeke. No Nuʻalele ka moku a he kaulana ʻai no Kamakamahiʻai. Makepono wale hoʻi ke kino o kā Nuʻalele kaikamahine a ʻoe, ka ʻimi hale, ʻimi kapa, a ʻimi i nā mea a pau nō e pono ai mākou. A laila, hāpai aʻela ʻo Kamakamahiʻai i kēia nīnau. He hana, he aha ka hana? Pane mai nō ke kaikoʻeke. He uiui, he ninaninau, he ʻōhumuhumu, he ʻōlelo, he kūkākūkā, he ʻimiʻimihia, he nānā nō ka lanakila o kō makuahūnōwai o Puna nei. Eia lā he kaua na Halulu, he manu ikaika ka ʻeu hoʻokalakupua ka hiki kū o Hawaiʻi nei. I kiʻi maila au iā ʻoe, ka haku o mākou, hele aʻe kākou i kūkā ʻōlelo pū me ka ʻaha kaua o kō makuahūnōwai. E ala ʻohi ka lāʻau o Haleakalā i ke kō nāna i hehi kaupoku o Hanalei a haʻahaʻa. E ala hoʻi! Ua ala, ua kuʻu ʻo Maui i luna, ua ʻike ʻia ka piko o Haleakalā, ua ʻohi ka ʻiʻo o ka lāʻau o Haleakalā, ke hoʻolale nei ka ua ʻUkiu o kuʻu ʻāina, ke moe kokolo nei ka uahi o Kula. Pau kēia mau kepakepa ʻōlelo ʻana a ua mano lālākea nei o Maui, i ia wā kaukau ihola ʻo ia i ka lāʻau a ke kaikoʻeke i pahu mai ai ma ka ʻōlelo ʻana iho. E ka ʻūlei o Kailoa i ka makani Malanai, e tī ʻoe i kahi o Uli. E haʻi aku ʻoe, ua mākaukau ʻo Kamakamahiʻai i ke kaua. E haʻi aku ua luahine lā, ʻaʻohe kaua a Halulu o ka lā ʻapōpō, nalo paha i ke hele wale ke kaua. E haʻi pū aku ʻoe i ua luahine nei, eia iho nō ke kaua o nā wahi hānai a huhū ana, ʻo ia nā wahi e pūlehulehu ana. A laila, hāwanawana mālie ihola ʻo ia i ua lāʻau nei. I lele auaneʻi ʻoe, e ʻōlelo mua aku ʻoe a kaomi mālie ma ke kīpoʻohiwi o kou haku, me ka hoʻopuka ʻana aʻe kēia mau ʻōlelo i aloha maila kō kaikoʻeke iā ʻoe ka makapō niuniu. E hoʻomanawanui i ka pōloli a ʻike ka hana iā Uli. ʻO ka pahu aʻela nō ia ua kāʻeʻaʻe nei i ua lāʻau nei. A ma muli hoʻi o ka mana o Kūkaʻohialaka, ka lāʻau kupua a ia nei, ua loaʻa akula ka mana walaʻau i ua pololū nei a hiki iā ia ke kamaʻilio. I ia ʻōʻili ʻana o ua lāʻau nei ma ka lima aku o Kamakamahiʻai, lele akula ia me ka hikiwawe loa. A kau mālie ihola i ka mea kīpoʻohiwi a kau o ke aliʻi ʻōpio, kona haku, a pane aʻela ia, I aloha mai nei kō kaikoʻeke iā ʻoe ka makapō niuniu, e hoʻomanawanui i ka pōloli a ʻike ka hana iā Uli. He mea pūʻiwa ua keiki nei a ʻOlopana me ka manaʻo he lima kanaka maoli ka mea e kaomi mālie i kona poʻohiwi. A he leo hoʻi no ke kanaka ola maoli kona e lohe ana. A iā e huli aʻe ai, ʻike ana ʻo ia i ka lele o kēia pololū i ʻō like kona mau nanaina a pau me kāna lāʻau wai kaua. ʻO ko Kamakamahiʻai nonoi akula nō ka wahine e hoʻokuʻu maila iā ia. E hele ʻo ia hui me ka mōʻī me nā aliʻi a pau o ka ʻaha kaua. ʻAe maila nō ka wahine me ka ʻōlelo ʻana mai. Mai lohi loa aku ʻoe me lākou, pau nō kou manaʻo i hōʻike i mua o lākou, kū aʻela a hoʻi mai. I ka hōʻea ʻana o Kamakamahiʻai i mua o ka ʻaha kanaka a ka makuahūnōwai o Nuʻalele, ua nīnau koke maila ʻo Nuʻalele i ka hūnōna ma ke ʻano hoʻokaʻau nō i maʻa i ke alo aliʻi. Pehea ʻo Puna? Ke mōakāka maikaʻi wale nō ia ʻano nīnau iā Kamakamahiʻai, pane akula ia. He aha auaneʻi hoʻi e ke aliʻi? No Puna nei hoʻi paha ka ʻōlelo ʻia ʻana, he paia ʻala i ka hala. A laila, hoʻomaka nā kūkā kamaʻilio ʻana no ke kaua e pā i kekahi lā aʻe, ʻo ia ke kaua a Halulu, ka manu kupua. Ua wehe kēlā me kēia i kona ʻike ma luna o kēia kumuhana. ʻO ka ʻōlelo hoʻoholo i lōkahi like ʻia e Nuʻalele me kona poʻe pūkaua me nā kāhuna, ʻaʻohe kanaka ma ko lākou ʻaoʻao e make ai ʻo Halulu. A i ia wā i nīnau hou mai ai ʻo Nuʻalele i ka hūnōna. Pehea ka hūnōna a ke aliʻi i kēia kaua? I ia wā, kūlou ihola ke poʻo o Kamakamahiʻai i lalo. Iā e kūlou ana, aia kahi haʻa e neʻeneʻe maila a kokoke ma ke kua o ka niuhi o Maui, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakamahiʻai, me ka paʻa ʻana i kahi kāhili ma kona lima. ʻO ka manaʻo nui o ua wahi haʻa nei ma kēia hana ʻana, ʻo ia ke ake loa e ʻike i ka ila nui pālahalaha e ʻike ai ma ke kua o ke kanaka i make ai ʻo Kūʻīlioloa. Aia paha ia hōʻailona ma luna o ka hūnōna a ke aliʻi? ʻAʻole paha. Ke maopopo lā nō ka manaʻo o ua wahi haʻa nei a Kamakamahiʻai. No laila, hoʻokunukunu ihola ia a hukihuki akula i kahi ʻahumanu e uhi ana ma kona kua, a waiho wale kahi o kona kua i kau ai ka ila a kahi haʻa i ake ai e ʻike. Ma kēia hana ʻana a Kamakamahiʻai, ua ʻike lihi akula ua wahi haʻa nei i ka uliuli mai o kekahi mea i like loa me ka ila ke ʻano ma ke kua o Kamakamahiʻai. ʻAʻole nō naʻe i liʻuliʻu ia ʻike ʻana aku ona. Alu ihola ka ʻahumanu o Kamakamahiʻai a paʻa hou ia wahi o kona kua. Ma o kēia ʻike lihi ʻana o kahi haʻa i kēia mea, ua ʻapoʻapo pīhoihoi nui aʻela kona noʻonoʻo. ʻAʻole hiki iā ia ke hoʻoholo maopopo, ʻo ke kanaka i make ai ʻo Kūʻīlioloa, ka mea nona ke kua ʻike mōakāka loa ai ʻo ia ke kau mai o ka ila, ʻo ka hūnōna ia a ke aliʻi. Akā, hōʻauheʻe ʻia naʻe ka mākolokolo nui o kona kānālua ma muli o ka ʻike lihi ʻana i loaʻa iā ia ma ke kua o Kamakamahiʻai, no ka hōʻailona i ake loa ai kona noʻonoʻo e ʻike. No kāu nīnau e ka makua i ui maila i mua oʻu nei, ke pane aku nei au i mua ou, nā aliʻi ou, nā pūkaua ou, a me nā kāhuna hoʻi ou, ʻaʻole kaua ka manu wāwae liʻiliʻi, i ka lewa nō ia e kaua ai a heleleʻi wale iho. I loaʻa nō kāna i ka hoʻomaha iho i ka ʻili honua a pau ka māloʻeloʻe o nā ʻēheu, a laila, lapa aʻe ʻo ia i ka lewa, a lele kākaʻi a lupe ai. Akā, ʻaʻohe wā ona e hoʻomaha ai i ka honua nei. E uhai hele aku ana au iā ia ma nā wahi a pau āna e lele ai, a e hakakā aku ana au iā ia ma kēlā me kēia wahi āna e aʻa mai ai e paio pū me aʻu. A e haʻi aku nō au naʻe iā ʻoukou ma kēia wahi, hoʻokahi nō aʻu kaua e hopohopo nei i koʻu noʻonoʻo, ʻo ia kēlā kaua makawalu a kēlā ʻaoʻao iā kākou. ʻO ia ʻo Kanaloūhiki ke aliʻi me kona poʻe kanaka pilikua, ʻo ka pali hoʻokuʻi hoʻi me kona poʻe pūkaua kāʻeʻaʻeʻa, ʻo Mūmū, ʻo Wāwā, ʻo Kūpinaʻi, ʻo Nākolo, ʻo Nāmū, ʻo Nāwā, ʻo Kualono, ʻo Kuahiwi, ʻo Hanahānai, ʻo Puʻukuakahi, ʻo Puʻukualua, ʻo Puʻukuakolu, ʻo Puʻukuahā, ʻo Puʻukualima, ʻo Kīpalipali, ʻo Waihī, me Lelekoaʻe, ʻo Nālehuauli, a me nā kupua ʻē aʻe e pilipilikana i kēlā ʻaoʻao. Akā, inā he kupakahi kā mākou hana ʻana, ʻaʻohe au e hopohopo iho. No laila, eia ma luna oʻu nei ka uahi o ke kaua ma ke mākole o ke kaua. Ua lohe akula nō ke aliʻi i koʻu manaʻo, ʻaʻole au e hoʻi nei e like me ke kauoha a kuʻu wahine. Ia e ana aʻe a Kamakamahiʻai a kū i luna no kona haʻalele ʻana iho i ka ʻaha, pā mai ka nīnau a ka makuahōnōwai o Nuʻalele. ʻO ʻoe nō naʻe paha ke koa i make ai ʻo Kūʻīlioloa me nā ʻuala pulehu aouli? ʻAe, wahi a Kamakamahiʻai i pane aku ai. Kainō paha, hōʻike kahi haʻa nei iā ʻoe i ka mea ʻoiaʻiʻo, e like me ka ʻike pono a kona mau maka i kāna hōʻailona, eia kā, ʻaʻole. Huli aʻela ʻo Kamakamahiʻai a nīnau maila i kahi haʻa. E nei wahi poupou noho niʻo, he aha lā kāu hōʻailona o ka ʻike ma luna o ke kino o kēlā kanaka i hakakā ai me Kūʻīlioloa? ʻAʻole anei he ila nui pālahalā ma kona kua? ʻAe nō kahi haʻa, pane maila ʻo Kamakamahiʻai ma ka huki ʻana aku i kona ʻahumanu a kau i nā kīpoʻohiwi. E nānā mai ana ʻoe i koʻu kua. Neʻeneʻe like akula hoʻi nā mea a pau ma hope aku o ka niuhi moe lawa nei o Maui, a hoʻokahi ko lākou ʻike ʻana me kahi haʻa i nā ila e poʻi pū ana ma ke kua o ua hūnōna nei a ke aliʻi. Ua hoʻopau loa ʻia aʻela nā manaʻo kānālua a pau o kēlā me kēia o loko o ua ʻaha kaua nei. ʻO nā keiki kēia a Nuʻalele, mihi maila lāua i ko lāua hewa iā Kamakamahiʻai no kā lāua mau ʻōlelo ʻino a pau i hoʻopuka ai nona. Ma muli o kēia mau mea a lākou i ʻike ai, he wā hauʻoli nui ia o Nuʻalele me kona poʻe aliʻi me nā kāhuna. Ua hoʻouna ʻia akula nā ʻahaʻilona mai ke alo aliʻi aku e hōʻike aku i nā makaʻāinana no ka make ʻana o Kūʻīlioloa i ka hūnōna a ke aliʻi. Ia kū ʻana aʻe a Kamakamahiʻai i luna, hoʻopuka hou aʻela ʻo ia i kēia mau ʻōlelo. Ke kau ʻē wale mai nei nō hoʻi ka hāliʻaliʻa iaʻu. ʻAʻole i lele ke aho o nā ʻuala pulehu aouli aʻu i uhau ai i loko o ka waha o Kūʻīlioloa. E nānā aku naʻe hoʻi kākou iā mua. Hoʻi akula ʻo Kamakamahiʻai a hōʻea i ko lāua hale me ka wahine. Ea aku ia, ua mākaukau nā meaʻai a pau a nā wahi manu ʻāʻīpuʻupuʻu a ka paia ʻaʻala o Puna. ʻO ka ʻai nō kā ua kaikamahine nei, ʻo ka nānā nō i ke kāne. A i ko lāua māʻona ʻana, nīnau maila ua wahine nei iā Lopāikihelewale, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakamahiʻai, Pehea mai nei kā ʻoukou hana? Hōʻike akula nō ke kāne i nā mea a pau i kamaʻilio ʻia e ia i mua o ka ʻaha kaua a ke aliʻi, a pēlā pū hoʻi me ka make ʻana o Kūʻīlioloa iā ia. A ʻōlelo akula ʻo ia i ka wahine. ʻO ke kaua o ka lā ʻapōpō ma waena o kākou a me Halulu, he kaua kamaliʻi ia, ʻaʻole e ʻeha koʻu ʻili. E aho kāu e haka i ka wahine, he mikomiko ihola ia, he oki loa kēia wahi kaua. Pau nō kā lāua kamaʻilio ʻana, hōʻeu nō ka paia ʻalo o Puna i ke kāne e lele ko lāua mau waʻa i ka pāhoe malolo. Na ka wahine ka hōʻeu lele nama lau a lāua i ke kai ʻoʻoleʻa, a he ʻae wale nō kā ke keiki o Maui. Ia lā pō, ma ia pō a ao, he wā ia no ka noho malu he kuāwa o nā aliʻi me nā makaʻāinana, mai ka mōʻī a ke kanaka moi lau hulu. ʻO Nuʻalele hoʻi me kona alo aliʻi a pau, ua kau nō ko lākou mau maka ma luna o Kamakamahiʻai. Akā naʻe, ma ia manawa hoʻokahi nō, ua ʻānoninoni nō ko lākou mau noʻonoʻo no ka ʻaoʻao e lanakila ana ma ia lā. ʻAʻole i pau.